Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. On pakèt lanmou ba tout moun ka gadé nou. Kon toultan yo ka di mwen ka koumansé pa Granntè, jòdla an ké koumansé pa Bastè. Bastè, kijan a zòt? Lè an ka palé dè Bastè, an ka palé dè tout komin ki ka twouvé'y si la Bastè. Granntè, kijan a zòt? Lè an ka palé dè Granntè, sé pou tout komin ka twouvé'y si la Granntè. Marigalant, kijan a zòt? Tout komin Marigalant. Ladézirad, kijan a zòt? Pakèt lanmou ba zòt. Sen-Marten, Sen-Martin, Senbat, kijan a zòt? Lanmou ba zòt. Ayiti chéri, lanmou. Sendomeng, ¿qué tal la famille? Nou ka voyé lanmou ba zòt. La Martinique, on pakèt lanmou. La Guyane, fòs é kouraj é plen lanmou. La Réunion, tchenbé rèd, pa moli. Man ka voyé lanmou tout koté moun ka gadé nou, Mayotte, tout koté, tout koté. Miami, Porto Rico, New York, Canada, Toronto, Québec, Montréal, Paris, Montpellier, Toulouse, Lyon, Bordeaux, tout koté an Frans. Alé, on gwo, gwo, gwo kout gèl an kay voyé an débi émisyon-la. Émisyon-la sé Annou Ay. Sé on émisyon dè vérité. Mwen, an pa dan le doudouisme. Zò vwè sa ki le doudouisme, an pa dan sa. Dépi an koumansé latélé, sé toujou la vérité sans effets spéciaux. Kè moun kontan, kè yo pa kontan, nou pa fè sanblan. La vérité sans effets spéciaux. Nou pa manti. Émisyon an mwen toujou an dirèk. Pa ni montaj, nou pa woté, nou pa rajouté. C'est du direct, c'est du live. OK? Donk, ni dé ti malen. An ka konprann paj a yo pa ni onlo vi, médya a yo pa djè kouté, pa djè règawdé. Vwala, yo bizwen atansyon, ka yo fè? Ében, jédi, adan émisyon-la, yo koupé on pati dè émisyon-la, d'apèl Abraham, yo koupé on pati a entèvansyon Abraham, é yo ka mété si paj a yo, si médya a yo, si YouTube, paskè yo bizwen vi, yo pa ni vi. Yo pa sav kijan pou fè vi, yo pa sav kijan pou moun gadé yo, paskè yo pa ni le niveau, concrètement, on va pas se le cacher. Yo vé fè dé médya, mé yo pa ni le menm nivo dé médya. Yo pa sav kijan pou fè la médiamétrie. Donk, ka yo fè? Yo pran pati a entèvansyon Abraham é yo éséyé modifyé'y, yo koupé'y. Donk, yo pran pati a entèvansyon a'y, yo pa pran tout entèvansyon a'y, yo pa pran répons an mwen, é yo mèt yo asi lé gwoup WhatsApp, asi YouTube, asi egzak, en? Ka an jan vé di tchika, mé, mésyé, médam, c'est de la télé. Ça veut dire, pendant que je suis assis là, est-ce que vous savez qu'il y a des millions de personnes qui sont chez eux en regardant la télé ? Donc, quand vous prenez un morceau de l'émission, vous n'allez duper personne. Zò pé pé dipé pon moun, paskè pandan la, an pa palé ni dè Facebook, ni dè YouTube, ni dè Internet, an ka palé dè télé. Paskè télé-la, pandan nou la, ni dé moun a Pari ka gadé télé-la. Émisyon-an sa yo pa raté. Yo pa kay dòmi pou pa raté Annou Ay. Donk, ka zò konprann zò té fè la? Ka zò konprann zò té fè, lè zò té pran sa pou koupé sa, monté sa, mèt sa, san sa zòt? Non? Zò ka di si lé rézo patou, wi, Chicanas aplodi boug-la, i dakò. Non, sé fo. Si zò té vé sav poukwa aplodi, pran téléfòn-la, kriyé, mandé mwen. Si zò té vé sav poukwa aplodi, mandé mwen, pa éséyé envanté. Pa pran okenn pati é fè kwè wi sé sa, non. Pran tout entèvansyon a boug-la. Zò sav poukwa aplodi? Paskè émisyon an mwen fò. Pon émisyon, an ka rèdi ankò, an Gwadloup, pa té pé ni entèvansyon kon sa. La, c'était vraiment un témoignage de vie. L'intimité. Abraham a parlé de sa vie. Il était tellement à l'aise. Il savait bien que dans cette émission-là, il aurait pu parler. Il nous a raconté son intimité. Qu'est-ce qu'il vit ? Qu'est-ce qu'il vit ? Il nous a fait confiance. Et des gens ont violé son intimité en voulant le faire passer pour je ne sais pas quoi, je ne sais pas qui. Pa pran mòso a biten a boug-la, pran tout biten-la. Qui êtes-vous pour le juger ? Qui êtes-vous pour le mépriser ? Qui êtes-vous pour toujours regarder la poutre, la paille dans les yeux de votre prochain et ne vous regardez pas la poutre dans vos yeux ? Qui êtes-vous pour regarder la paille dans les yeux de votre prochain et pour ne pas regarder la poutre qu'il y a dans vos yeux ? Même Jésus l'a dit devant la femme adultère : celui qui n'a jamais péché, lui lance sa première pierre. Zò pa péché, zò sé lé sen dé sen, zò pa fè ayen. Ki moun zò yé pou jijé pwochen a zòt, pou jijé Abraham ? L'émission était tournée contre personne. L'émission, c'est l'émission du peuple. La voix du peuple où le peuple peut s'exprimer. Les questions étaient claires. Qui était d'accord avec la décision du maire, qui était contre, et quelles étaient les conséquences ? Pa ni biten a polémik la. Pa ni biten a, an pa kont pon moun. An pou pèp-la. É an té toujou rété pou pèp-la. Mi sé pou sa an pa fè politik. Mi sé pou sa an pa rantré an konbin a lajan ka pasé, a ki biten, a lé ti papyé, lé ti sibvansyon. An pa adan sa, mwen, Chicanos. An pa bizwen ayen a lé politisyen. Sé pou an pé chatouyé yo, lè sa pa kay, an ka chatouyé yo. An pa an konbin avè yo. Mi sé pou sa an pa rantré an politik. Nou pa ataké pon moun. Le droit à la parole. On doit écouter le peuple. Parce que c'est le peuple qui met les politiciens en place. Parce que c'est le peuple. Or, nous sommes en démocratie ou pas ? Démocratie, chaque personne a le droit de donner son opinion. Èskè zòt mèt zòt an plas a Abraham, ki pran téléfòn a'y, ki kriyé pou témwanyé dè vi a'y, dè sa i ka viv, dè enkyétid a'y? Non. Zòt ka pran an mòso vidéo, zòt ka touné'y, zòt bizwen fè boug-la pasé pou an malad, zòt, non. Boug-la pa jen di, boug-la di i vé pa fè sa. Boug-la di i vé pa fè sa. Tant soufrans an Gwadloup, tant désès an Gwadloup. Oui, parce qu'on ne le dit pas, voici la réalité. An Gwadloup, ni onlo ensès ka fèt, ni onlo vyòl ka fèt, ni onlo biten ka fèt. Mé tout moun pè. Koté ka di misyé Ibo, le grand monsieur Ibo, respect. La peur, la crainte et la lâcheté. La peur, la crainte et la lâcheté. La peur, la crainte et la lâcheté. Ében, mwen, an pa vann, an pa achté. Ou konprann? Pa manti si boug-la. Pran tout entèvansyon a boug-la, pa koupé'y. Pa fè montaj a zòt, sé di dirèk. Tout moun ka di, wè, boug-la malad, boug-la malad. Zòt kouté ka boug-la di du début jusqu'à la fin. Mwen menm, an réponn li. Pou tout lé moun ki ka gadé émisyon-la, é nou ni an imaj. An di Abraham, fo pa ou palé dè timoun. Paskè zòt pran le début, zòt pa pran lafen. Zòt té bizwen buzé. Buzé si ki biten? Sur le malheur des autres, sur le mal-être des autres. Mi sé sa la Guadeloupe. Toujours se moquer de son prochain. Jamais essayer de comprendre les autres. Ola nou ké alé? Ola nou ké alé konsa? Pon koté. Mi dèmen larantré. Dèmen larantré. An pa tann pon moun ouvè bouch a'y pou palé. Pon moun ouvè bouch a'y. Pon moun pa défann timoun an nou. Timoun a 3 zan kay rantré lékòl, timoun a 4 an kay rantré lékòl, timoun a 5 an kay rantré lékòl, timoun a 6 an kay rantré lékòl. 7 an, 8 an, 9 an, 10 an, 11 an, 12 an, 13 an, 14 an, 15 an, 16 an, 17 an, 18 an. Pon moun pa défann yo. O zòt pou défann timoun a zòt? Pa ni pon moun. Mé la sé pou fè kankan tout moun la. Mi lékòl ka rantré dèmen. Pon moun pa ouvè bouch a'y. Pon moun pa mandé, mé kijan sé timoun-la ké fè? Pon moun pa palé dè sa. Voici la Guadeloupe. Qui sera responsable, hein, pour les enfants de maternelle? Qui sera responsable si ni on biten ka fèt? Qu'est-ce qui a été mis en place pour les petits bébés de 3 ans, 4 ans, 5 ans? Ou ka di yo ké pé rèspèkté lé jès baryè? Mé sé la an té vé tann zòt. Il y a pas de truc plus important que ça? L'école va rentrer. Qu'est-ce qui a été mis en place dans les primaires, dans les élémentaires, dans les collèges, dans les lycées? Mé sé sa. La pa ni pon moun. Pon moun pa di ayen. Mé konbyen jénès a péyi-la kay rètwouvé yo dèmen dans les écoles? Est-ce que les professeurs ont été testés? Est-ce que les professeurs ont été testés? Est-ce que le personnel des écoles a été testé? Ils étaient où pendant les vacances? Tant de questions. Personne ne parle. Personne ne dit rien. Mi la Guadeloupe. Mi. Zò vé fè on buzz si boug-la. Aplodi boug-la, fè lantou a tab-la, paskè boug-la di lavérité, sa touché mwen. Il a dit la vérité. An di c'est pas possible, l'émission est trop forte. Il savait qu'il était en confiance, qu'il aurait pu parler, que je l'aurais écouté. Pourquoi on n'écoute pas? On s'écoute pas en tant que frère et sœur. Pourquoi on s'écoute pas? Pourquoi on est en train de se détruire? On se détruit. Après on dit la jeunesse. Mé ki moun ka ban nou ègzanp-la? Nou lévé adan on monn dè dénigrèman. Nou lévé adan on monn dè hèn. Nou lévé adan on monn, fò nou dénigré sila-la. Fò nou, vwala, toujou, toujou, toujou. Kijan nou ké vansé? An pa konprann. Ki moun ka défann sé timoun-la dèmen? Pon moun. Lékòl ka antré dèmen, bouch a tout moun sèk. Bouch a tout moun sèk. Bouch a tout moun sèk. Tout moun ja kouri achté biten a timoun a yo pou ay lékòl, dèmen tout lé zanfan koumansé ay lékòl. É apré? É apré, la jeunesse de pays, c'est son avenir. Voilà. Moi, ça m'a fait de la peine. Ça m'a fait de la peine pour tous les gens qui se sont moqués d'Abraham. Parce que c'est vraiment le quotidien de beaucoup de Guadeloupéens. Ça, c'est la vérité. Parce qu'Abraham, il y en a plein. Il y en a plein. Il y en a plein. Boug-la pran kouraj a'y pou témwanyé vrèman. Zòt ka jijé boug-la, omyé konprann li, omyé tann malè a'y, omyé konprann sa i ka di nou, pou jistèman pé édé'y. Non, nou adan la dérision. Non. C'est triste. Alors qu'il a dit que sa vérité, sa vérité. Chak moun nou ni vérité an nou. Chak moun ka viv vi a yo. Boug-la rakonté zòt vérité a'y, sa i ka viv. I pa di zòt sé sa kè zòt ka viv. I di sa i ka viv li. Chak moun ni pwoblèm a yo. Chak moun ni. Mwen préféré on moun ka palé kon Abraham, franchman, sensèman, k'on ipokrit é on moun ka fè fo sanblan. Paskè ni onlo ki pa palé konsa é ki pi mové, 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 mové ki Abraham. Sé bèl figi yo ni. Antouka, an ka salyé'w, Abraham, an ka salyé kouraj a'w, é kon an di'w, pa ay dèyè timoun, pa ay dèyè fanm, pa raché kilòt a moun. Pa fè sa. Pa fè sa. É an di li adan émisyon-la. Mé zòt koupé'y. Zòt koupé'y, sé buzz zòt enmé, buzz, buzz, buzz. Ka buzz-la ka ramné'w? Rien du tout. Ki tan nou ké ni on pèp soudé? Ki tan nou ké rivé olavan? Toujours à se moquer de son prochain. Zòt pa sav ni onlo boug ki ka soufè an Gwadloup? Zòt pa sav ni onlo boug ki déçu de la femme an Gwadloup? Kon ni onlo fanm ki déçu de l'homme an Gwadloup? Ça va dans les deux sens. Ni dé madanm ki dési dè nonm, vé pa vwè on nonm. Ray vwè on nonm. Paskè nonm ja fè yo soufè. Nonm ja chiré kè a yo. Ni dé nonm ki pé pa vwè madanm non plis. Mi sa. Mi sa. Alò, an ka tyenn a di, paskè alè-la, an ka konstaté kè ni dé moun, yo vin pi mové ki jandam-la. Yo té di kè sé dé moun ki enfiltré, yo si sé live-la, où sont les masses, où sont les masses, où sont les masses ? Alò, big up Kevin. Kevin, monte le plateau, tout le plateau. Je suis tout seul en plateau. Kòm alè-la, ou té di sé FBI ki ni, CIA ki ni, tout biten, où sont les masses, où sont les masses ? An tousèl an mwen. Alò, pès tousèl an mwen. É mask an mwen la. Mimi. D'ailleurs, je big up, hein, la créatrice, styliste, modéliste, Lisa la Créole, qui me fabrique ces masques qui, hein, collection Black Chica, ok ? Hein ? Sur mesure, qui, ça se vend bien parce que bon, on a toujours ni l'idée, big up ma sœur, hein. Donc j'ai toujours, hein, là je suis tout seul. C'est pour ça que j'ai pas le masque, je suis tout seul dans la pièce. Ok ? Merci de t'inquiéter pour moi. Voilà. Tout biten a sòti, où sont les masques, où sont les masques, où sont les masques ? Ouais. Alò, mwen té ka tyenn a di sa. Ni onlo pwoblèm an Gwadloup. Pon moun pa palé. Lékòl ka antré dèmen. Plen koté an Gwadloup pa ni dlo. Plen koté an Gwadloup pa ni dlo. Pa ni dlo. Ka nou ka fè pou dlo-la ? Kijan timoun ka rantré lékòl dèmen, pa ni dlo an kaz a yo pou yo pé bengné ? Kijan ka tann pou lé zanfan la matènèl, pas de gel, on va laver les mains ? Avèk ki dlo ? Avèk ki dlo zòt kay lavé men a yo ? Kouman lé zanfan va fè pou rèspèkté lé jès baryè ? Kouman ou kay fè on timoun pa jwé avè lòt timoun ? Est-ce que tout le monde a été testé ? Non. Est-ce que le professeur a été testé ? Non. Est-ce que le corps enseignant a été testé ? Non. Est-ce que les femmes de service ont été testées ? Non. Est-ce que les ATSEM ont été testés ? Non. Mé pon paran pa enkyété yo. An pa konprann. Nou ka pran prèmyé apèl. Alo ? Alo ? Alo, alo, alo ? Alo ? Ok, ben nou ka tann apèl a zòt. 05 90 96 10 10. Mwen sé la vérité sans effets spéciaux. An pa la ni pou on manda, ni pou on ayen. An la pou Létènèl é pou péyi an mwen. Nou ka pran on apèl. Alo ? Yes I, lafanmi. Fè atansyon, An pa konprann, rèban mwen ankò. Fè tansyon a'w monté la kanmenm, an di'w. Wi, sé vré, a. Non, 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 tansyon-la pé monté. Wi, sé vré. Alò, ka kriyé de ki... Wè, an sé pou Cap Haïtien, mé an ka vwè sistèm an Frans. Ok. É an ni lachans dè pasé, paskè sa pa pran moman bizwen entèvni adan émisyon-an. Ni bon maten-la ankò, on boug ka téléfoné an émisyon radyo, avè, i ka di Jeff, ou té boujé a layéwopò-la, la. I té bloké pa rapò o Covid-la. Wè. Ou té plis dè 1 èdtan avè misyé o téléfòn. É misyé èspliké tout, tout biten. Mé on boug ka pa mèt lè téléfoné bon maten-la, kè pon radyo, pon télé pa palé dè pwoblèm-la. Lè pèp ki jwé o gòlf la, i di kè yo té entèdi dè jwé o gòlf. Misyé sé on kousyé, an ka oubliyé non a misyé. Thierry, a rèsèvwa émisyon an mwen, jédi, jédi aprémidi. Kay-la, ou mété ankò anlè rézo-la, é anvwèy inyon chak jou an lè. Ni dé moun ka téléfoné dè la, yo pa ka lanséné yo. Lanséné zòt avan, zòt kriyé moun pou ataké moun. Dakò? Yes I, lafanmi. An dakò avè'w, mé sa fè sa, fò atann ou a fè diférans la. Sa sé on sòt dè atanta. Ou konprann? Wi, non, mé ou sav, ou sav. Ou sav, mwen, a pa m ka palé ban mwen, an konnèt. Mwen ka palé ba boug-la, yo éséyé désann boug-la, yo pa konnèt, mwen menm pa konnèt boug-la. Je le connais pas, Abraham. Mé sa fè an mal dè vwè kè yo ka fè jé boug-la, zòt menm konnèt pétèt ki soufrans boug-la ni. Konprann sa an ka di'w an? Donk sé pa menm ban mwen. An pa tann vou. Ou ja konnèt pak-la. Wi, ou ka konnèt. Ében, big up, big up fanmi-la. Solid. Ében vwala, donk nou ka atann apèl a zòt. Donk mwen, an mizopwen, an té ka tjenn afè, kwa. Oké? Bon, nou ja voyé sa dèyè, nou ja voyé sa dèyè, paskè zòt vwè. Bon, sa fèt ki tan, pa mwen ka sonjé, sa fèt mèkrèdi, jédi, vandrèdi, nou fè dòt émisyon. Sanmdi maten, gran bonè, 3 zè di maten, désann Kapèstè, pou nou té ay fè la fête du Kolanbo, préparasyon a kolanbo kabrit, kolanbo poulé, diri, dal, tousa. Apré sa, nou ay fè la fête du Kolanbo ankò, an ka salyé la kominoté endyèn ankò. Ében vwala, nou ja pasé, mé ou ka konnèt, la jòdla, nou kay palé dè la rantré skolè. Ban ouvè téléfòn-la, pandan an ka atann. Alors, vous êtes pour, vous êtes contre, les conséquences, vous avez peur, on va écouter ce que la population pense. C'est parti. Allô ? Allô ? Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Oui. De Sainte-Foy. Le prénom ? Andrea. Vas-y, Andrea. Bah, justement, je suis très inquiète parce que j'ai deux enfants, ils sont asthmatiques. Et déjà, on ne sait même pas la rentrée, comment ça va se passer, j'aurais bien aimé savoir. Mais, Andrea. Surtout pour les gestes barrières, parce qu'ils sont très fragiles, mes enfants. Mais Andrea. Et là, franchement, j'ai très peur. Andrea, la rentrée, c'est pas demain ? La rentrée, c'est demain ? Normalement, mes enfants, ils rentrent vendredi. Et tu as aucun renseignement jusqu'à... Comment tu vas faire ? On est lundi, où ? Ben, justement, non seulement ça, mais j'ai une fille qui est à l'école à Morne-à-l'Eau, j'ai une à Saint-François. Pour le moment, le transport, on nous dit que c'est pas encore sûr, on ne sait pas encore. La restauration, c'est pas encore sûr. Les gestes barrières, tout ça. Enfin, je suis vraiment inquiète parce que mes enfants, ils sont asthmatiques et ils sont très fragiles. Est-ce que tu vas les envoyer à l'école ? Tu vas les envoyer à l'école ou pas ? Pardon ? Tu vas les envoyer à l'école ou pas ? Ben, franchement, j'y réfléchis, j'y pense qu'à ça. Franchement, j'y pense qu'à ça. J'aurais voulu savoir s'il y avait une autre proposition. J'aurais accepté que de les envoyer à l'école, hein, parce que ça me fait vraiment, vraiment peur. D'accord. Donc, j'attends pour voir, je dirais vendredi. Normalement, la pré-rentrée pour les enfants, c'est vendredi. Je vais voir et en fonction de ce qu'on me dit, je vois si j'envoie mes enfants à l'école, hein. Parce que les gestes barrières, tu peux pas dire aux enfants de ne pas voir leur copine. C'est clair et net que ce sont des enfants, ça va pas être respecté. Et voilà. D'accord. Franchement, je trouve que la rentrée a été précipitée, mais bon, on attend pour voir. Mais en tout cas, félicitations pour l'émission que tu fais. Je regarde tous les jours, tous les jours. Et big up et courage. Merci, merci, Andrea. Bisous. Alors, juste, au revoir. Au revoir. Juste avant la pub, mon collègue appelle. Donc, quand Jeff appelle, il y a un truc important à dire. Il essaie d'appeler, je vais le mettre en direct là. Allô, Jeff ? Monsieur Jeff Taylor, vous êtes en direct, on vous écoute. Oui, mon ami. Vas-y. Bondié. Alò, wi, wi, wi. Mé nou ka kouté'w, vas-y. Wi, bon maten-la, nou té ka palé sa. É an palé. É an fè, déja, é an fè an gran, an di déja pou madanm-la ki éséyé fè buzz-la, déja pa rapò a sa ou té ka palé la la. Oké, an di sé pa lapenn, lè ou vwè ou bizwen fè buzz, dakò? Lè ou vwè ou bizwen fè buzz, pa pran on ti mòso émisyon pou fè buzz èvè zanmi a'y. Nou pa oblijé nonmen non a moun. Oké? Pa pran on ti mòso, pran tout émisyon-la di débi jiska lafen, é apré, si ou lé fè buzz, ou ka fè buzz. Mé omwen tout moun ké konprann. Pa pran mòso-la ki ka entérésé'w la sèlman. Sa sé on parantèz. Biten a lékòl-la, mwen menm an on timoun, en. Mé mwen, an ja, déja bon maten-la, an ja pasé an lékòl-la é an ja palé ba yo. Yo di konsa, si yo dékouvè on timoun ki ni on ka dè sispisyon, biten, yo ka tèsté. Mé an di yo, adan tès a yo la, pa fouré, pon moun pé ké fouré ayen an né a timoun an mwen. Rèdi yo sa ankò, Jeff. Pon moun pé ké fouré ayen an né a timoun an mwen. Oké? Way, way. Yo ké fè tès, yo ké fè tès sangen pétèt, mé pon moun pé ké fouré pon biten a tès an né a timoun an mwen. An ka di yo sa gran bonnè. Dakò. Vwala. Ében, oké, Jeff, nou ka tchèk nou pita. Boudoum. Vwala, boudoum. Ében vwala, sé mon collègue, monsieur Jeff Taylor, en, zòt konnèt li, en, animatè, en, dans la matinale, en. Un jour sur deux, un jour c'est Sabine. Ében vwala, sirtou kè, zòt sav, la nou latélé, sé pa dé biten si Facebook ou. Ni Kanal 10, mé ni pwodiktè an mwen osi. Steve Production. É sé paskè pwodiktè an mwen sé an moun kon mwen, ka di, non, nou pa ataké sé moun an difamasyon. Paskè lè ou ka pran vidéo dan pwodiksyon déklaré, sirèt tout biten, é dan télé an plis. Sa pé ay trè lwen, en. Sé pa lé vidéo si Facebook, zòt pran'y si Facebook, mé sé on émisyon. Donk lè ou ka pran'y, pa éséyé modifyé'y. Lè ou ka pran'y, pran'y du début jusqu'à la fin. Paskè an té ja kriyé sèvis jiridik an mwen. Alo jiris, en. Tout biten, mé kòman sé boug a Létènèl, an di, bon, ben, nou ka kité yo an men Létènèl, sé pa grav. Kan sé fè mal, en, kan sé fè avèk une mauvaise intention, mé fo pa rantré dan sé jé-la. Dieu a dit de pardonner. Donk, an ka palé ba zòt. Zòt fè'y, pa rèfè'y ankò. Paskè pwochèn fwa, an ké manjé lajan a zòt. É an byen bizwen ti lajan pou pé achté matéryèl an mwen ki an pann la. Hein? Les pseudos là, les pseudos médias. Les pseudos, ils vont se reconnaître. Hein? Madame, bisous, vous allez vous reconnaître aussi. OK? Donk, lè ou ka fè on biten, fè'y byen. Ou si ou pa vwè tout on biten, ay à la source. Sé on émisyon télé, règadé, isi Facebook a Kanal 10, gadé du début à la fin, é pa entèprété. Hein? Parce que c'est ces gens-là qui ont les grands mots, les grands trucs et tout. Faut savoir bien, hein, interpréter une vidéo. Voilà. Sinon, gwo bizou. Nou ka rèvin apré la pub. Télévizyon pa maché san piblisité. Apré la pub, nou ka rètouné. Lanmou. Boudoum people, ében nou dè rètou. On pakèt lanmou ba tout moun ka gadé nou. Pakèt lanmou ba zòt, people. Paskè sé zòt fòs an mwen. Tout sé milyé moun-la ka gadé mwen. Nou pa palé dè Facebook la, nou ka palé dè la réalité de la télé. Qui sont là, à Paris, à Montpellier, à Toulouse. Tout koté an Frans, yo pa kay dòmi. Yo ka gadé émisyon-la an télé a yo. Mi la sòti rèsèvwa on pakèt mésaj pandan la pub. Gadé lè i yé a Paris, moun-la. Gadé lè i yé a Toulouse, moun-la. Yo konèkté, yo ka gadé émisyon-la. Sa bèl. Mèsi. Sé zòt fòs an mwen. Sé tout fòs an mwen, sé zòt. Tout lé moun ki ka gadé nou an Gwadloup, an Matinik, an Giyàn, an tout Karayib-la, sé zòt fòs an mwen. Tout lé moun ki ka gadé nou. An enmé zòt. Nou ka pran on apèl. Alo? Allô, bonsoir. Bonsoir. Alors, coupe le son de la télé, parle que dans le téléphone. C'est bon, c'est coupé, Chica. Vas-y, alors tu nous appelles d'où ? Dis-moi tout. Christelle du Gosier. Christelle, vas-y, Christelle. Bon, Chica, an kay di'w pa énèvé'w, en, an ka konprann, en, mé rèsté tempo, pa énèvé'w. Paskè pou konprann pèp gwadloupéyen an nou, pou konprann menm jan dè moun ki nou, si an té pé di, sa rèd. Donk, rété cool, pran'y cool. An ka jis, brièvement, an ka fè on ti entèvansyon. Vas-y, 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 vas-y. Sur ce qui a été dit concernant le maire du Gosier. An pa la pou mwen ni défann mè-la, ni défann quoi que ce soit. Mé mwen, jan-la kè mwen an pran'y la, selon mwen, i pa ka entèdi la prostitution. Selon mwen, sa li vlé di, sé kè zòt pé fè pwostitisyon a zòt, mé si on lòt zòn ki le Gosier, si on lòt téritwa ki le Gosier. Alors, Christelle, écoute-moi. Écoute bien ce que je te dis. Parce que c'est important ton appel pou tout moun konprann. Sa mè Gozyé ka fè, sa pa ka entérésé mwen. Mwen, mwen pa rété Gozyé. Ou konprann sa an ka di'w ? Émisyon an mwen, sa pa té si mè Gozyé, sé té pa rapò a désizyon-la kè i pran la. Èskè moun té dakò, pa dakò, ou ki konsékans yo ka pansé sa ni ? Nou pa janmen palé dè'y. Nou palé dè désizyon-la kè i pran la, antan kè rèsponsab, paskè lè ou mè, ou chèf dè lapolis osi. Antan kè, mwen antann, an vwè, i té an dirèk, i fè apèl o préfé, i fè apèl a la PAF, i fè apèl a dé moun pou yo nétwayé. J'ai entendu, j'ai regardé. On avait deux équipes sur place. OK ? Donk, mwen pa palé dè mè-la, an pa ni ayen èvè mè-la. OK ? Laprèv, laprèv. Sèl jounalis ki té, sèl moun a émisyon té ka fè émisyon èvè'y avan i té mè, sé mwen menm. Sé lojik. Ou ka vwè, fò byen moun konprann, an pa ni ayen èvè mè-la. Mwen, sé pou sa an pa fè politik, sé pou rèsté lib. Dé moun kriyé mwen pa rapò a lé déklarasyon kè yo fè, yo di mwen ègzaktèman sa, an kay ba'w li san filt. Tchika, nou pa dakò èvè sa misyé di, fò ou vin a Granbé fè on émisyon. An di, mé non, sé on pawòl, mé ayen poko fèt, nou ké ni tan fè sa. Yo di, mé Chika, fò ou palé dè sa, paskè a pa tout moun Granbé ki dakò. Alò an di, bon, ében, an ké fè on émisyon, an chanjé pwogram an mwen, pou ba lèpèp lapawòl, pou sav si yo dakò, si yo pa dakò, é lé konsékans. Mé nou pa jan ataké mè-la. Ou konprann ou pa? Paskè tout moun, c'est qu'il y a un truc qui s'est passé, ils ont pris un morceau de l'intervention d'Abraham, yo fè'y tounen. Mais il y a des dames qui ont appelé pour dire qu'ils étaient d'accord. Il y a plusieurs personnes, on a pris au moins 15 appels, il y a plusieurs personnes qui ont dit qu'ils étaient d'accord avec le maire. Mé Abraham, li di i pa dakò, poukwa? I èspliké poukwa. Mé yo woté on mòso a vidéo-la, kontèks a'y. Wi, yo fè le buzz, yo... Tu comprends pas? Donc, mais je suis entièrement d'accord avec toi. Ça n'avait rien à voir avec le maire. Je suis entièrement d'accord avec toi, Chika. Voilà. Et ça, c'est Guadeloupe. Ça, c'était juste en parenthèse. Ça, c'était juste en parenthèse. Moi, personnellement, si an ka kriyé'w la, an pa dakò, sé kè ou di pa ni pon paran, pon moun, selon sa ou di talè-la, ki pa kriyé pou di kè yo pa dakò avè la rentrée des classes. Voilà. Mwen, pèsonèlman, Chika, an ka fè pati oubyen an sé yonn, oubyen sèl manman, an ka pòté kowonès an mwen, an pé di'w kè an pa dakò avè la rentrée de demain. Paskè mwen, andan le milieu, je suis une aide-soignante, a pa prèmyé fwa an ka kriyé si Kanal 10 pou mwen pé di sa. Le virus, il est en train de circuler, mais à vitesse grand, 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 grand V. Encore une fois, l'ARS ka di nou sa yo vlé di nou. Sa yo vlé kè nou sav. Mwen, pèsonèlman... Atann, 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 atann. Woy, woy, woy. Mi sé pou sa émisyon-la. Zò vwè Christelle ka pran kowonès a'y pou pé palé ban nou antankè manman, mé antankè pèsòn. Mi sé pou sa yo di. Paskè ou sav poukwa? Paskè ou kontan vwè, gras a émisyon-lasa, nou pé tann dé vré choz, Christelle. Tu comprends ou pas? Je comprends. Alors, c'est la même chose aujourd'hui, Christelle. Attends, assieds-toi bien parce que tu vas parler. En tant que personnel soignant, an vlé'w palé ban nou avè lavérité. An pa ni Bib, en, mé pran papyé-la. Di nou tout lavérité. Annwey. Chika, encore une fois, l'ARS dit à la population ce qu'elle a envie de dire à la population, ce qu'elle veut que la population sache. Mais il faut savoir que sa l'ARS ka di pa totalman vré. C'est quoi la vérité, Christelle? C'est quoi la vérité? Di nou. Le nombre de cas que l'ARS ka ban nou si les médias, ce n'est pas vrai. Je vais te donner une anecdote, Chika. Oui. Il y a eu une femme enceinte, il y a peut-être 2 semaines de ça, qui était au CHBT. Une femme enceinte au CHBT, ils ont appelé les pompiers pour venir la récupérer, pour l'emmener, voilà, aux Abymes, là, la polyclinique. CHBT de Basse-Terre, ouais, c'est ça? Ouais. CHBT de Basse-Terre. Donc, les pompiers ay récupérer madanm-la, les pompiers pa menm sav ke madanm-la atteint du coronavirus. Eh non, non, woy, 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 woy. Atann, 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 atann. Atann, atann, Christelle. Atann, atann. Yo ka di Chika ankò, émisyon a Chika, mé sé ka yé ban mwen, mésyé. Woy. Madanm-la ja enfèkté sèvis-la o CHBT la i té yé la. Le personnel. Atann, Christelle, Christelle, atann, atann, Christelle, atann. An ké fè on kriz kadyak koté sit, en. Wo, yo ka di émisyon a Chika ankò, ou wè sa? Mi pwoblèm-la ankò, mi buzz-la ankò. Ou ka di nou ke yo ay chèché madanm-la, yo pa di sé moun-la ki ay chèché madanm-la ke madanm-la té ni kowonaviris. Donk, i enfèkté tout moun alò. Tu entends ce que je te dis? Pou Christelle, ou sèten sa ou ka di nou la, Christelle? Pou an chair de poule. Mé Chika, an ka di'w adan ki sèktè an ka travay, an ka rèba'w non mwen, é moun konnèt mwen. Bon, èspliké nou. Donk, pa mandé mwen si an si dè sa an ka di, an sèten dè sa an ka di. An ka swen zyé'w, an ka swen zyé'w, mésyé, manman. Dakò. Donk, yo mèt sé ponpyé-la an danjé, alò? Mé yo ka mèt nou tout an danjé. Nou ka mèt nou tout an danjé. Paskè mwen, an té ké enmen mandé lapopilasyon, Chika, èskè sé jòdijou a lè-la kè nou pi enmen fèt ki jamè? Èskè sé jòdijou a lè-la nou pi enmen bòdé ki jamè? Èskè sé jòdijou a lè-la nou pi enmen rètwouvé nou an fanmi, nou pi envi bo nou, nou pi envi séré nou, tout an sachan kè an dakò, en, kè nou sé an pèp ki taktil? Non, mé Christelle, alò, Christelle, nou kay palé, nou kay palé paskè apèl-la enpòtan é déja an ka di, an ka rèdi'w mèsi, an ka di Bondyé béni'w paskè sa pa fasil. An témwanyaj kon sa pa fasil. Paskè la, ni dé moun a kaz a yo. Ni dé, en, Ni dé moun a kaz a yo ka di, man ki Christelle-lasa, man kouté vwa a yo la. Yo ka enspekté, yo ka éséyé, yo ka éséyé kouté, yo ka risivwa la. Yo ka di, wi, tifi a man entèl, a yo la, yo kon dé dwòn, yo ka véyé, yo ka di, a, i ka kriyé, a, nou ké montré'y, nou ké montré'y. Ou sav sa, an ka félisité'w pou kouraj a'w, paske sa pa fasil. Alò, Christelle, sa ou ka di nou la, sé ke yo kriyé dé ponpyé pou transféré an malad, alò ke malad-la té ni kowonaviris, sé ponpyé-la pa té ni pon pwoteksyon, yo pa menm té sav ke madanm-lan té malad. D'accord, tu as compris ce que je t'ai dit. Eh non, Bondyé. Chika, sa sé pou montré'w ke viris-la prézan é i ka pwopajé san menm nou sav ke i ka pwopajé. La, an vé vin sur les écoles. Mwen, an sé an réprézantan de parents d'élèves, timoun an mwen lékòl Mango, Georges Marcel. Lékòl ka ouvè dèmen. Christelle, pa ba yo twòp enfòmasyon. An pa ba yo, yo ka véyé nou. Yo la, yo ka kouté, yo ka anrèjistré. Chika, an oblijé ba yo enfòmasyon. Bon, dakò, dakò. Paske lè viris-la vin prèmyé tou-la, yo té vé ouvè au mois de juin, le 22, je sais pas quoi. An fè an entèvansyon sur les réseaux sociaux pou di les parents, n'envoyez pas vos enfants à l'école parce que le virus, il est encore là. Nous ne sommes sûrs de rien du tout. An fè, é la ankò, an ka pran kowonès an mwen pou di, viris-la la, dèmen sé larantré skolè, an dakò ke Léta fransé di ke wi, fo lékòl ouvè. An dakò, mé nou, nou an Gwadloup. Nou sansé doubout pou timoun an nou. Nou sansé doubout douvan Léta fransé é di non, timoun an nou pa kay lékòl dèmen. Non, timoun an nou pa kay lékòl dèmen parce que le virus, il est encore là. Le virus, il touche les enfants, le virus, il touche les adultes, le virus, i ka touché tout moun. Mwen, timoun an mwen kay lékòl dèmen, an pé pa di'w, paske direktris-la pou menm pé pa di, est-ce que le personnel soigne, est-ce que les enseignants ont été testés ? Èske sé moun-la ki ka nétwayé lékòl-la, èske yo tèsté ? Èske dèmen, si Dyé vé, an moun pé di mwen ke timoun an mwen, an pé voyé'y lékòl, zyé an mwen fèmé, é ke timoun an mwen pé ké trapé kowonaviris ? Alò, Christelle, Christelle, an ni an répons, an ni an kèsyon, an ni an kèsyon. Pa pran tan, ou ka rété avè'm, an pa pran dòt apèl ankò, paske fò nou palé, an ka santi ke Bondyé fè'w kriyé, sé pa pou ryen. Kouté byen sa an ka di. Po, kè an mwen ka jou fè an mal. La, yenki sa ke ou di mwen la, yo kriyé dé ponpyé, chèché an mal, sa ka an tèt an mwen la, way, mésyé, érèzman émisyon-lasa. Dé la anvi arété, mé la ka tann dé biten ankò, la ka di si an pa té la, èske moun té okouran mi sa ka fèt an péyi-la ? Pon moun pa payé, tout moun konplis, tout moun an biten anba tab, ou konprann, non ? Tout moun, ay non, po. Christelle, po, èske ou ka di ke yo menm sav, o la sé métrès-la té an vakans, an ki péyi yo ay, ki tan yo rèvin, a ki koté yo té yé, sé moun-la ki ka travay, ka nétwayé lékòl-la ? Èske sé lékòl-la yo fè an nétwayaj spésyal ? Est-ce que les conditions sont requises ? Mais c'est ce que j'essaie de te dire. C'est ce que j'essaie de te dire. Il y a aucun retour en ce sens-là. Il y a aucun retour, il y a rien qui nous dit que ces choses-là ont été faites. Demain, je sais que dans ma classe, dans la classe de ma fille, ils seront 26. Mais c'est... 26, elle a 5 ans, elle prend en grande section. 26 timoun, kijan ou kay fè ? Alò, sa vé di 26 timoun ki kay kotwayé yo, apré chak moun kay rantré a kaz a yo, kay kotwayé fanmi a yo, kay kotwayé lé moun yo abitié, yo ka rèvin an lékòl-la. Ou konprann sa an ka di'w, Chika ? Kijan ou kay anpéché sé timoun asizé yonn akoté lòt ? Kijan ou kay fè kè yo ka gadé lé distansyasyon ? Kijan ou kay anpéché yo jwé ansanm ? Kijan ATSEM-la kay fè pou jéré kè, asiré kè sé timoun-la ka lavé men a yo, mé lavé men a yo kòrèktèman, paskè ni lavé men, ni lavé men. Mé Christelle, déja, rété avè nou. An ka rèmèsyé ankò Bondyé, an ka rèmèsyé'w ankò kè ou kriyé. Pétèt kè fò an té babyé konsa. Pétèt fò an té babyé. Pétèt kè fò an té babyé ki fè kè ou kriyé. La an di pon paran. La an di pon, ében, ou ka vwè, fò nou mèt dé lign, an pa fò ta, an di mèt dé lign, émisyon-an twòp moun vé kriyé. An pa ni lajan, si mwen té la, an ta mèt on dézyèm lign, en. Sé jan oblijé bay niméwo pòtab an mwen, an pa sav kijan nou ké vwè sa, mé ou sav, Christelle, po, an ka di'w sa, mé an déstabilizé, paskè mwen menm, an sé on papa enkyèt osi, an ni timoun piti. Mé On ATSEM menm, an ka voyé on gwo fòs ba tout lé ATSEM ki kay rantré dèmen o travay. Fòs é kouraj. An pa sav kijan zòt ké fè. Hen? Lé ATSEM, an ka voyé gwo bo ba zòt. Lé métrès, lé mèt, an ka voyé gwo bo ba zòt. Lé pèsonèl ankadran, gwo fòs é kouraj. Paskè déja on ATSEM, lè ou an matènèl, fò ou mennen sé timoun-la fè pipi. Fò ou mennen sé timoun-la fè kaka. Fò ou suiyé si on timoun vomi. Fò ou véyé kijan yo ké fè, lé pòv maléré, lé pòv malérèz. Sé sa an ka di. Kijan yo ké fè pou véyé? Paskè pandan ATSEM-la pati pou fè on timoun fè pipi, mé klas-la san ATSEM, métrès-la, mèt-la tousèl, en. Èskè yo mèt on dézyèm ATSEM, ranfòsé le personnel? Est-ce qu'ils ont renforcé le personnel, surtout des primaires? Non, Chica. Aïe, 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 mésyé. Non, Chica. Et en plus, le masque, c'est pour quoi ? Les enfants de 11 ans. Mais on fait quoi de nos petits qui sont en maternelle ? On fait quoi de ceux-là ? Mwen, pèsonèlman, an tann Jeff palé talè-la, é mwen, sé sa an ja di. I hors de question kè pon moun fouré quoi que ce soit an né a timoun an mwen. Paskè si yo pran désizyon dè fè larantré dèmen, ében, vi a chak ti Gwadloupéyen an men a yo. Sé, mésyé, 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 mésyé. Vi a chak ti Gwadloupéyen an men a yo. Alò, Christelle, ki sitiyasyon sanitè a Lagwadloup, vou ki ka travay dan le milieu médical ? Mé sitiyasyon sanitè a Gwadloup pa bon. La, ou sav, atann, Christelle, poukwa pa, an ka palé, oh, mésyé. Christelle, la nou ka palé la, onlo moun ka kouté nou. Pétèt kè yo pa okouran. Pétèt kè yo pa okouran a sitiyasyon réyèl a péyi-la. Ka ou anvi di yo ? An anvi di yo, an anvi di Gwadloupéyen kon mwen menm, dè fè atansyon. An anvi di Gwadloupéyen kon mwen menm, dè chèché a sav. An anvi di Gwadloupéyen kon mwen menm, nou pa oblijé politisyen, nou pa oblijé ni bra long pou nou sav. Chèché a sav. Le coronavirus, i ka tchouyé. I ka tchouyé ki vyé moun, i ka tchouyé ki jenn moun, é i ka tchouyé bébé, i ka tchouyé timoun. An té ké enmé di pèp an mwen ankò on fwa, annou doubout. Annou doubout. An pé di nou ka fè pati, pétèt nou ka fè pati dè Lafrans, mé mwen, an vé palé antan kè Gwadloupéyen. Antan kè Gwadloupéyen, i fo kè nou doubout. A on moman doné, timoun an nou, sé larèlèv a dèmen. Si jòdla, nou adan on sitiyasyon kritik sanitè, nou, paran d'élèv, nou pé pa doubout, en, douvan viris-lasa é douvan Léta fransé pou di non, nou an Gwadloup, timoun an nou pa kay lékòl dèmen, paskè viris-la ka sikilé é i ka sikilé rapidman si tèritwa-la. A on moman doné, i fo kè nou doubout. A on moman doné, i fo kè nou arété. Christelle, pandan ou ka palé avè mwen, an ka sòti rèsèvwa on mésaj. Deux nouveaux décès en Guadeloupe suite au coronavirus. Et 124 cas de plus depuis vendredi. Pandan ou ka palé ban mwen, mi yo voyé WhatsApp-la ban mwen. Une femme et un homme sont décédés au CHU de Pointe-à-Pitre. Et 124 nouveaux cas depuis vendredi, déclarés par les autorités. Déclarés par les autorités. Mais il y a plus de cas que ça. Moi, je te dis qu'il y a plus de cas que ça. 124 nouveaux cas, hein, nouveaux, nouveaux, hein. Il y en a plus que ça. Ouais. Et deux morts. Dakò ? I fo kè nou lévé, i fo kè pèp-la lévé, i fo vrèman kè nou ouvè zyé an nou, paskè viris-lasa, i ka tchouyé. I ka tchouyé. É an pa té ké enmé tann dan lé médya oubyen si radyo, kè on ti bébé an nou, kè on timoun an nou, an Gwadloup pati akòz dè viris-lasa. Mé lé primè, kijan yo ké fè ? Lé 3 an, lé 4 an, lé 5 an. Mé Chica, mé sé a nou, manman é papa, i di, doubout é di kè non, timoun an nou pa kay lékòl, wi. Fo nou arété di kijan yo ké fè, kijan nou ké fè. Sé nou, manman é papa, pou nou pran rèsponsabilité an nou, Chica. Sé sa an ka di zòt, sé sa an ka di nou la. I fo kè nou pran rèsponsabilité an nou fas a sa. Paskè Christelle, ou vwè talè-la, an té ka babyé, paskè an té ka atann jisko dènyé jou. É ou ka vwè, ou ka di, mé sa ka fè on moman, ou ka éséyé kriyé pou gadé. Dépi simenn dènyè ou dépi simenn avan, an ka di, bon, ében, simenn pwochèn, yo ké palé dè sa. On moun ké kriyé, ka palé dè sa. An atann ankò, an di la, jòdla la, dèmen larantré, fò palé dè sa jòdla, paskè, awa. Ou konprann, non ? É franchman, an ka félisité'w d'apèl-la, paskè mwen té ka atann. Paskè tout sa timoun kay rantré lékòl dèmen. Paskè an ka vwè manman é papa kontan, yo kay fè kous, achté lis, achté biten, achté biten, mé est-ce que la sécurité est vraiment là ? Est-ce que, tu vois ? Est-ce que la sécurité des enfants, elle est assurée ? Voilà, c'est ça la question. Dakò ? Èskè adan sé établisman-la nou ké twouvé solisyon ? Mwen, an pa pou solisyon idwoalkolik-la. Mé èskè nou ké twouvé an distribitè dè savon pou sé timoun-la lavé men a yo ? Èskè ké ni asé zyé pou véyé si sé timoun-la, pou véyé si tout sé timoun-la ? Alò, Christelle, ou sav sa rèd pou fè dé timoun pa jwé ansanm. Sa rèd pou fè dé timoun pa jwé ansanm. An timoun pa mèt men an bouch a lòt-la, ou an né a lòt-la, ou an zòrèy a lòt-la. Non, mé nou sé timoun, en ? Ou an timoun pa manjé gouté a lòt-la, ou ji a lòt-la, ka di, tiens un peu de jus, tiens un peu de jus, tiens un peu de gâteau, tiens un peu d'eau, ma copine, mon copain, nou konnèt sa, nou té konsa, sé nòmal. Kijan ou ka di timoun-la, ne donne pas à ton copain, sa jan, sa, ouh. Èskè sé timoun an nou ja paré, ja préparé sikolojikman, ja paré pou fè lé jès, mwen la ka palé dé piti, je parle des maternelles, primaires, hein. Maternelle et primaire. Après, collège, c'est déjà un peu plus grand, lycée, bon, voilà. Mais surtout les maternelles, là, je trouve ça que c'est un peu, ouf, ah, j'ai peur, j'ai peur. C'est chaud. C'est chaud. Ah, sé an nonm, an pa ni pè di sa, I'm afraid. I'm afraid of that, I'm afraid, hein. Wi, paskè an enmé timoun, an enmé timoun, an enmé timoun. Me too, me too. Ében, sa ka fè mwen. En tout cas, je suis content de ton, ou ka dépalé. Je suis content de ton intervention parce que ça me rassure. Je t'en prie. Ça me rassure de voir que les parents sont là, on les entend pas, mais sont là, sé kè yo pou palé. En tout cas, moi, je suis là. Et comme je t'ai dit, depuis la semaine dernière, j'essaie d'appeler. Sa pa té ka pasé. La ankò, an sizè, an ka kriyé, an ka kriyé. Fi an mwen di mwen, mais maman, ils vont pas répondre, raccroche. An di non, il faut que Chica réponn mwen. A ké réponn vou. Mé rété la toujou, Christelle. A pa an sikòz, paskè nou pa di sa pou fè zòt pè. Paskè dépi ou koumansé di an biten, moun ka di, wè, sikòz, non. Mwen, an ka prévyenn. Sa vé di, tou lé jou, an ka di sa. Pa lésé'w sédui, pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Paskè lè ou mò, ou pé pa rèvin. Le principe de base, une fois que ou mò, ou pé pa rèvin. Donc, il y a un proverbe que j'aime et qui est un proverbe qui est ancré dans notre culture guadeloupéenne. Hein ? Sé ki pwovèb ? Vaut mieux prévenir que guérir. Wè, tout granmè ka di'w sa, hein ? Ében vwala. Alò, mwen ka palé, an ka di sa. Mé pa pou fè zòt pè, mé fò ou sav kè lè danjé la kanmenm. Sé klè. Sé menm biten-la pou vwati a'w, ében, fò ou sav ou pé fè an aksidan. Ou pé mò. Mé sa pa vé di kè si ou pran vwati-la, ou ké mò. Mé fè atansyon, pa woulé vit, pa bwè alkòl, pa chiré tèt a'w si ou ka kondui. Maré senti a'w, paskè ni danjé an lari-la. Ében, sé menm biten-la. Of course. Avè Christelle, le mot de la fin avan kè nou pran dézyèm apèl. Ka ou té anvi di tout moun-la ? Ka an té vé di tout moun-la, an ja di sa an té ni pou di konsènan viris-la. An vé jis di God bless you. Kè Bondyé simé lanmou a'y. Kè Bondyé pwopajé lanmou a'y. Kowona-la ka pwopajé, mé kè Bondyé an nou, Papa-la, dja kriyé jan zò vlé, kè i pwopajé lanmou, kè i simé lanmou si tout Lagwadloup, si tjè a nou tout, é kè vrèman onksyon a'y désann anlè chak moun. Sé sa an pé di Lagwadloup. Mèsi. Kè Bondyé béni tout moun. Chica, big up. Bénédiksyon ba'w osi, Christelle. Big up. Mèsi, mèsi. Bodoum. Ében, nou kay pran an dézyèm apèl, en. An dézyèm, an twazyèm apèl pou nou pé tann son klòch a zòt. So, wè. É, an enmé zòt tou. Zòt wè zòt, zòt tou ka gadé nou, en, la. Bénédiksyon ba zòt. More love ba zòt. Pwoteksyon ba zòt. Long vi ba zòt. Nou ka pran an apèl. Allô ? Allô ? Oui, bonjour, tu nous appelles d'où ? David. David de Petit-Bourg ? Ouais, de Petit-Bourg. Annou ay. Bon, ban di'w sa, Chicanos. An ka kouté'w. Mwen, si sa té ka dépann dè mwen, an té voyé timoun an mwen lékòl dépi an mé. An ka pran rèsponsabilité an mwen. Timoun-lan ni 7 an. An pa hay timoun an mwen, an enmé timoun an mwen. É a ki lékòl-la ? I ka antré a ki lékòl ? A ki lékòl ? Ki klas ? Primè. Wi, mé ki, CP ? Non. CE1 ? CE2. CE2, OK. Poukwa ? An ka tann anlo paran, éfèktivman, lè ou sé on paran, sé nòmal kè ou pè ba timoun a'w. Je tolère ça et je comprends ça. Par contre, effectivement, lors de la première vague, an pé konprann kè i pa té vlé voyé timoun-lan lékòl. An pé konprann sa. an sèptanm, é an té di sa asi on média, an té di konsa, OK, nou pa voyé yo lékòl an mé. Mé an sèptanm, viris-la ké ankò la. Ka nou ka fè? Nou ka voyé yo lékòl an sèptanm 2021? Ében, mwa, kòm manman-y té pè, manman-la pa té vé voyé an mé, an di dakò. An di an sèptanm nou ké voyé. Lanfan i rèsté a la mézon, an pa pwofésè, an éséyé fè sa an té pé èvè. L'enfant passe en CE2, l'enfant a fait la moitié du programme de CE1, l'enfant a perdu, l'enfant n'a pas le niveau pour aller en CE2. Mwen, an ka admèt ke fò timoun an mwen, an pa sav pou ta lézòt, fò timoun an mwen rètounen lékòl. Dakò. Fò timoun an mwen rètounen lékòl. An ké di'w on biten ki byen senp, Chicanos. Wi, mé atann, atann, David. Wi. A, ou ké réyaji. Bon, timoun a'w an CE2, i ja ni on laj. Sa vé di sa pé alé. Wi. Paskè i ja an CE2. Mé nou té ka palé dè matènèl la. Nou té si matènèl, nou té ka palé dè matènèl. Sa vé di timoun a 3 zan, 4 an, 5 an. An CE2, timoun-la ja ni 7 an, i ja ni on konpréyansyon, i ja, tu comprends? An otonomi. I ja ni otonomi. Mé ta on timoun a 3 zan, sé pa parèy. Donk, nou té ka palé dè matènèl. A, dakò. OK? Non, mé nou, an ka mèt byen kontèks-la. A, OK. Lé matènèl, paskè nou té ka di lé ATSEM, ni on sèl ATSEM adan on klas, lè i ké mennen on timoun fè o twalèt, fè bézwen a'y, i pé la, ki moun ki ké véyé sé timoun-la pou sa, si yonn pa mannyé lòt, tu comprends pas? Wi. CE2, timoun-la ja ni on laj. Mé matènèl, sé pli konpliké. Pli konpliké, éfèktivman. Voilà. Sé sa nou té ka mandé. Sé vré. A, dakò. É nou té ka mandé, èskè lé mézi osi, pa ègzanp, èskè yo tèsté lé pwofésè? Èskè yo tèsté sé moun-la ka travay an lékòl-la? Èskè, tu vois, èskè lé mézi sont prises? A, dakò. Sé sa nou té ka di. Mé nou ka kouté'w, David, vas-y. Éfèktivman, an pé konprann, en, pou lé matènèl, yo pa asé otonòm, sé bokou pli difisil, menm pou le pèsonèl. Ça, je comprends ça. Ça, je le comprends. É san koupé'w ankò, ni on biten an rajouté, èskè yo té ogmanté, an ka palé an matènèl, en, ogmanté le nombre de personnel, pa ègzanp, olyé dè mèt on ATSEM pa klas, mèt dé, pou pèmèt, paskè madanm-la té ka di Christelle, pa ègzanp, an timoun a'y, ni 26 timoun. A lékòl a timoun a'y ka antré an dézyèm sèksyon, sé sa? Ni 26 timoun. Donk, èskè yo ka ogmanté nonb d'ATSEM la? Sé sa nou té ka mandé. Vas-y. A, dakò. Non, an fè on konsta lòt fwa-la. É an ka konstaté sa dépi o mwa dè mé. La nou an sèptanm, en. Wi, wi. Dépi o mwa dè mé, éfèktivman, la Gwadloup antyè, la plipa dé paran di yo pa voyé timoun lékòl. Je suis d'accord avec ça. Parce qu'un parent a le droit d'avoir peur pour son enfant. Mais j'ai constaté que au-delà que de pa voyé lékòl, sé timoun-la ka jwé, é an ka palé dè timoun an mwen osi, en. Sé timoun-la ka jwé èvè dòt timoun, ti vwazen, ti vwazin, mé a nenpòt kèl laj, en. Pa ni pon jès baryè. Sé vré. Donk, je me suis rendu compte que lé paran té pè voyé timoun lékòl, wi, yo pa pwotéjé, mé bizarman, èvè lé ti vwazen, lé ti kouzin, lé ti kouzen, yo plis pwotéjé, mé sé sa pa té pwotéjé non plis. Donk, wi, yo vlé kè yo pran prékosyon lékòl, mé lè timoun-la kaz-la, yo ka jwé ti vwazen, ti vwazin, pa ni lontan la, an pé di ki koté, an té ka obsèvé, yo té anviwon on trantèn ka jwé adan on pak. Alò, David, wi, sé vré sa ou ka di la, en? An oblijé byen présizé, paskè apré, ou wè, lòt fwa-la, yo ka pran biten, yo ka modifyé sa an ka di. En, alò, David, an oblijé byen, byen présizé a chak fwa, en. Bon, sa an ka di, sé kè lè on timoun ka ay lékòl, pa ègzanp, i ka kontré timoun a diféran katyé, a diféran koté osi, mé métrès-la pé ka vin dè lòt vil osi. Donk, sé kè ni onlo, é adan klas-la, ni onlo moun. Mé adan lékòl-la menm, ja ni onlo moun. Adan établisman-la menm, ja ni onlo moun. Donk, èskè sé pa onlo risk? Tu vois ce que je veux dire? Oui, c'est vrai, c'est un risque. Mais lorsque tu laisses ton enfant aussi jouer avec les petits voisins, les petites voisines, ou pa sav la viris-la yé osi. Sé vré. Fò ou pran prékosyon-la osi. A, paskè si la pa lékòl, i èvè ti fanmi, ti kouzin, i plis pwotéjé. Donk, lé dé prékosyon, fò ou pran lékòl é la kaz a'w osi. Sé vré. En tout cas, Chica, j'ai bien compris pour la maternelle. Oui. Je suis d'accord avec toi. Mais en ce qui me concerne, pour le CE2, mon enfant, je veux qu'elle retourne à l'école parce que l'enfant a beaucoup perdu. Dakò. Alò, David, ou ka tann mwen byen? Wi, wi. Bon, an ka mèt li paskè i obligatwa. La kay répati, i obligatwa. É sa an té vé di zòt osi. Quoi, le masque? Wi, wi. I obligatwa, lè ou ka sòti, partou. Wi, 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 an pa, wi, an pa bété yo. Alò, sa té ka di, kon an ka di ankò, lè an ka fè on émisyon, an pa ka bay avi an mwen. Non, pas du tout. Sa vé di, sé té pour, contre et les conséquences. Oui, oui, c'est vrai. Alò, vwala. É franchman, an ka rèmèsyé zòt. Zòt tout ka gadé, zòt tout ka kriyé pou entèvni, paskè émisyon-la, i bèl gras a zòt. Mèsi. Mèsi. Y a pas de problème. Onlo lanmou ba zòt é randévou dèmen, menm è, menm antèn. Lanmou. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w.